Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík, 9 mac, 2018, añí Nur Fattoror Killa. Onoráre foóila ekkán kilifor adá hotá ógil goi, minit beci óiye dé, héddur mazé rakí di furai nofaríyoré. Yíanor baza yían cúruttí abbar zari goríyum, beci cúruttí yó no. Tóile yían ekkána goríyoré onoráre, incáallah. Nimong zibá hoór, Nimong híbaye bála goríyoré RFA mazé ze riportá standard goríyoré riport diyé, riport híbat tarálla standard, añárálla juta. Kiyá? Ruáingattú Ruáinga musolman ar toiyar gorá noforedde. Ruáingattú Ruáinga musolman duniyair mazé bana noforer. Bana kiyá noforedde, ítara 10-12wa Nimong hoódde RFA mazé riport dedde, tuáñra añárar maiyafuain híinoré bóle hoódde tuáñra añáráre biyá goríba né? Yá ekkán misá hotá. Biyá goríle musolman ówa foribó, biyá yó gorá foribó, tói tuáñráre basai raikkúm de Bangladec loi zai diyum, híin guñça misá hotá. Kiyólla Ruáinga thémeçottí híin lagibó de héndilla hotá noó, kiyólla Ruáinga thémeçoré zerfuain doinna boóut zon accíl. Arkanor mazé boóut diyé diyé asé, boóut zon accíl, lekin taráre zorurot no accíl. Toóu te misá hotá yían RFA mazé hoiyé, hoiyé, hoóiyoré baade hoódde komicon olaye biccác gorér né nogorér hono hóbor, abbar yían ekkán hoiyé. Biccác gorér né nogorér hono hóbor, tará kessú lekér tekér de nodekír, tará hoódde fúner de dekídde, saár de dekídde, héen hoór. Tóile hoódde maiyafuain íin hoódde foóila Bangladecór mazé gil goi. Aijja bicí gorom foijjé Jiddár mazé. Télla. Tóile Bangladecór mazé hoódde logil goi Ruáinga ókkole. Abbar híntu Nimong hoódde íte fucá horí di feçái Bormátti. Abbar hoódde maiyafuain híinoré hodún Híndur átot mazé logiyói. Híndur átottí abbar fucá hóssa goríyoré híte Bormát logiyói. Nimong hoódde íte. Mane, maiyafuain híinoré héto dóilla kiyólla gorí faijjé? Uggúa hotá nái. Maiyafuain híinoré, íin óiye dé maiyafuain. Maiyafuain hoóde íinottí sair anar akol. Sair anar akol. Tóile sair anar akol, 16 ana beçaindóre diyé dé alar mazé. Sair ana diyé dé beçiaindóre. Hétolla beçiaindóttu gucá bicí dé, sair ana dé. Sair ana dé, taráttu gucá bicí, beçiaindóttu, beçaindóttu 16 ana dé, tará bordac gorí fare gucá. Beçiaindór bicí bordac goré. Tóile hétolla bóliyoré beçiain híinottí beçain no accíl. Beçain híin Malaysia accíl, ítarar nizor mukór boyan. Ó, añár gua beça Malaysia ma naita goré, oçé ondila goré, eçé ondila, beggún bicí issá Malaysia accíl, tará 10-12wa maiyafua. Mane, te 10-12wa maiyafuain híinoré buddí doinna no accíl dé, tará sair ana loiyoré Nimongar akolot mazé de asé forai no fare dé. Nimongar akolot mazé tará sair ana loiyoré buzí no fare dé. Hétolla bóliyoré maiyafuain híinoré Bangladecótti abbar Bormát uldha loi zai, hítararé kemot golai. Ítara ya buzér mogor, añára bicí golot goijjí en hoi, ya buzér, buzíleo kiyóre buzái no farer. Buzíle kiyóre de asé buzái no farer. Bangladecótti abar Bormát loi zaiyére, Bormár mazé de asé riport di, tarár beçaindóre haçi félaiyé, en de, ten de, mogor ítarar beçain uçúwa Malaysiar mazé. Haçi félaiyé dé, egana guccá haçi félaiyé dé, en de, ten de buli hoiyóre uggúa riport uggúa tuillé. Híba Nimongar akol mozin goijjé dé en hoóra. Yar baade komicon íba hoçé hoçé zaibou en hoilé, Nappura zaibou, ki fara yián? Pendoprong. Pendoprong zaibou, aró Lapugon zaibou, ar ekkán de asé ki nam hoiló de Tumburum mazé zaibou, tará Ruáingar zeçé zeçé muckilát ókkol óiye, héçe héçe bicí issá zaibou, Cuezar mazé yó zaibou. Te emottá kéyal goró, Gonguri, Aung San Suu Kyi loiyóre dol óiye, U Win Pung loiyóre dol óiye, bekkín loiyóre dol ói baade taráttu ze honó uggúa maincé ekkán boyan goríle, ekkán kissú boyan goré, nizor decór tarif goríyore ar uggúa koumor burai óde héngorí boyan goré diya. Sóiyi huníkiyór átottú nuaiyé. Sóiyi huníkiyór átottú nuaiyé, en hoódde yían loiyóre añárar gán loi ekkán cis, komicon ibá loiyóre ekkán cis bazedde yían ki hoilé noiya komicon zibá baindé. Íba loiyóre, sóiyi hóbor nuaiyé hoódde aijja zibá niki midiya olaye miting goijjé, send up goijjé. Hítara Bormar militerir midiyaye sóiyi hotá nuané en hoiyóre aijja juab diyé dé, hórtal goijjé dé. Decóitta ókkolore suk bon gorí misá hotá fúnar en hoódde hone NLD party olaye. Tóile NLD party olaye de Militeri parti ókkole dunúwaye zudi suk bon goríyore militeri ókkole de NLD misá hotá fúnar en hoilé, decóittaye taráre bút di banaiyé de ítararó de misá hotá fúnar, misá hoó bare en hoilé, tóile komicon ya zibá néki decór bútore duñrer, ibáye ze honókkan zudi itarár hotá dóriyoré zudi kessú gorédde óile, tóile itarár hotá mozin hórtal gorédde, itarár hotá mozin misá hotá dóri, misá hotá leikké de cis yían aibó. Misá hotá mozin, misá hotá leikké de cis yían aibó. Kiyólla Ruáingga thémodor bonnai goríbolla bóliyoré duniyai agagura ekkán cis de asé, age loizaibólla kucíc goré, boóut Ruáingga yó asé, boóut de asé, Hindu asé, boóut Musolman asé, boóut kisím kisím tará tará ókkol asé. Lekin duniyai olaye tíaiyóre, duniyai tíaiye tíaiye de híya mikká muk. Ruáingga thémodor ham goijjé de híyanot mazé de asé duniyai tíaiye mikká muk. Híyan honó mikká, honó hañsattú de asé, hítarar hosút tulí nuané. Eçé tuaitó gilé, bekkúla siyasoti, demaki, toóñca moóñca goríyoré zudi tuaitó gilé, hálotoré zudi muúmikká báñgile, deká za de ki, Bormar hókumot baze de egeza. Bormar NLD parti ola de, militeri parti ola baze de. Kiyólla baze de, hítara 1948-ot, 42-ot, noni, 96-t, éilla kisím kisím Ruáinggaye giya goijjé de, Fañsaraitot, Cúkkur cáf tará, Hasin cáf tará ziín goijjé buli hoór age agor cáf ókkolé, cáf híinor hosúr dibálla buli hoóre, tarár kissú bídiyo wagaira, tarár hotábattára, tarár fotó wagaira, híntu kissú maiggé de héçe yó de asé, tin sair zagar. Duniyair mazé YouTube hoóde íba midiya olaye dóri boiri. Salak ítara héçe, YouTube ola salak de, midiya ola salak de. Duniyar uoror thalar mazé duan kúille de, hítara salak de, lamar thalat gín salak noó. Tóile hítara híin dóri boóriye hoóñtte fotó, hoóñtte aror, 71-or fotó Bangladecór, héinla Bangali fotó hodún, oinno oinno zagar fotó hodún aníyore hóde iíne maijjíl de yían hoiyóre cis híinoré diyé. Híin néçor mazé tulí dile mottor, hotó conot mazé fotó yían uiththíl de yían hoiyóre yíanor hísab lamiyaiyé Google-ottí. Te ítara íin hodún fotó dahár. Hétolla hítarar bicí goloti hásel ónor duara tará nuksan goijjé de yían buzíyoré, Ruáingga koumoré buzíyoré ar Ruáingga thémodor uzu nuaiyé. Kiyólla Ruáingga thémodor uzu, tará aibó Ruáingga thémodor uzu aibólla bóliyoré ar théng kessú nofá. Honókkan surot tarár bútore nuaiyé. Gúri gariyóre zará duniyairé solaibólla solar kanun buzé, Allar dorbarot de asé, tarár hísab goríyoré sistem aníle mottor Bormar militeri edde, Bormar de asé NLD parti ola, Bormar siyasi ola baziyóre boi táke. Te étalla bóliyoré aziya de asé zibá Ruáingga thémodoré zibá néki elzam diyé, ziyán goijjé, yían goijjé, en hoiyóre de asé, 30 gáñthir mazé maijjé, 20 gáñthir mazé maijjé, einlla einlla, iín beggún midiya olar hotá hísabe bicí issá misá. Yá yó hoóde, zibá néki Nimong hoóde, híta hoóde ibá óine noó. Nimongor hotá mozin óine noó. Aijjó añára hoói zargói de, tará ekkán kessú lekí zadde nái. Hotá iín de furan óigiyoi. Hotá iín furan óigiyoi. Hítarattú iín gor goijjó óigiyoi. Midiya ola fusár goillé mottor, huníkiye fusár goillé hotá yían baade arekkán noiyó zane. Híane taráttu yad goijjá hotá yían barbar aái boi táke. Loiza diyó Bormar midiya, Bormar hókumot ziín asé, híine loiza diyó hoçé, zeçé re boijjá fara, kamanse fara, zeçé Hindu moijjé, Musolman maijjé de, moijjé de, héçe honómikká noloiza. Toi hétolla bóliyoré, hotá iín tará gor goijjá gorí aijjé bóliyoré aziya Ruáinggaye kissú bisaror faibollá, bisaror mukót mazé de asé, Ruáingga foóñiccé, hon Allar mazé zeddúr logiyé eriya. Bisaror mukót mazé Ruáingga foóñiccé. Añára ze ziyán gorír, nizor koumolla, koumor etebare, koume ekkán bisar fouk, aññí ekkán bisar fai, aññí yó nizor koumor bútotti, aññí yó ekkán bisar fai. Decót gilé Allaye zudi añáráre dec dilé, dud ke dud, faní ke faní, beggún faisala óibo, beggún noói notáibo, kiyólla noói notáibo de, só héndilla dhákot ziran dec asé. Faisala ór né noór? Furan hotá, noya hotá, beggúnor faisala ór. Héndilla añárar decót beggún óibo de, faisala óibo. Fáisala zodi óile yó, ehón añára ekkán ziyán niki duniyair mukót mazé ekkán fáisala añárálla yó dibou nodibou, dibou nodibou, dibou nodibou, héndilla ekkán añárar decór mazé hoódde añáráre security dibolla bóliyore R2P aibóu, héndilla ekkán acá borcá asé. Añáráre ICC kuçottú ekkán kissú fáisala dibou. Añáráttu hondilla, hoto dilla cis ekkán héndilla añárar muúntu fijottú, muúntu fijottú duñrera. Duniyaiye step loiyé de íba fúrai zai baade, ar uggúa step fissá noloibólla bóliyore bicí request gorér, ziyán faiyó yían eddúrot mazé goró en hoódde duniyai olaye. Añára héçe át golai di, théng golai di, dorhas mari, forhas mari, ziyánor duara koumor bicí nuksan ó, yían añára nogorónnan bicí behtor. Tóile kiyóttu bógoban óileyó ar uggúattú ar kiyóttu de asé bútor fuan. Rohingya thémedho en hoilé kiyóttu bezu laileyó ar kiyóttu zu. Kiyólla, húnigiyóttu hók nái, e faáthi nogoris hoibólla, húnigiyóttu hók nái, o faáthi nogoris hoibólla. Zar zar, zar zar ebadot loi te te jonnotot zon. Zar zar ebadot loi te te jonnotot zon. Mazé háli hodún keçen meçen gorón, nizor background, nizor de asé gora háli de yíanoré. Kiyá hók asé de yían hámaka asé, duniyair mazé ekkán freedom asé, yían nizor bútore asé. Zattú ekkán ze koumollái, ze faáthillái, zar faáthillái ekkán ador asé, yían ekkán yían mazé ekkán gura mikká zaga ói táke, zar faáthillá tallá. Lekin ze faáthittí maincóre nuksan goríbolla hoó, tar faáthi agottú nuksan ói zagói. Hádisor hotá no, Mogor hotá óddo, Yuhúdir hotá, Mogor hotá óddo, hoódde ami aiccú song, kó aiccú. Foriyar hotá, foriyar bálai goittó zaile nizor bálai óde, ar zonor gail dile nizor gail de, ar zonor burai goille nizoró burai ó, ar zonor party no goittó hoile nizor party yó nuksan ó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kiyóllai bógoban ar kiyóllai bútor fuan. Yían añí bicí buzíbolla hoiyí, kiyólla. Añárar Allar Rosul asé, añára yó honikiyóre gail nodi. Honikiyé añárare yó kissú nohók, yían añára bicí bafi.